amaliyah kita, yaitu tadi kita sembah yang maghrib berjamaah, kemudian kita isi pada malam hari ini dengan yaitu sembahyang hajat untuk hajat-hajat kita semuanya, hajat dunia wal akhirah, wabil khusus hajat daripada saudara kita yang akan melaksanakan ibadah umrah. Mudah-mudahan perjalanannya mulai daripada berangkat sampai kembali ke tanah air dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapat umrah makbul yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita kembali melaksanakan yaitu pengajian rutinan kita, yaitu membaca kitab Kifayatul Atqiya yang ditulis oleh Sayyid Bakri bin Sayyidi Muhammad Syata Adimyati rahimahullahu ta'ala, sampai kepada masih kita sedikit membahas tentang kalimat Bismillahirrahmanirrahim sampai kepada Ar-Rahman. Ar-Rahman, Bismillahirrahman. Ar-Rahman artinya orang yang sangat luas rahmatnya, dan rahmat kasih sayangnya meliputi seluruh makhluknya. Maka sepatutnya bagi tiap orang untuk mengasihi saudaranya, untuk menyamai sifat Allah Azza wa Jalla. Ya walaupun kita nih kadada nang samanya kasih sayang kita lawan Allah Subhanahu wa taala, biar kayak apa aja kita nilah bersifat Rahman, penyayang benar, tetap kada sama lawan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, hujan turun, rahmat turun, Masya Allah. Mudah-mudahan hajat kita berataan dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kayak apa aja kita sayangnya lawan anak, sayangnya lawan laki, sayangnya lawan bini, kadakawa menyamai sifat nang aslinya Ar-Rahman nang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya cuma minimal kita adalah sedikit supaya kita itu dirahmati juga oleh Allah. Ka'ab al-Ahbar berkata, Ka'bul Ahbar ini seorang ulama nang dahulunya beragama Yahudi tapi masuk Islam, dan beliau ini banyak hafal kitab-kitab Taurat, kitab-kitab nang sebelum Islam nih lah, banyak beliau ini ahli kitab kayak itu ya sudah. Ulama masuk Islam, ulamanya Yahudi, pendetanya masuk Islam. Lalu beliau ini banyak berisi kisah, banyak berkisah tentang isi daripada Taurat maupun Injil. Ujar Sidin tertulis di dalam kitab Injil, wahai anak Adam, sebagaimana engkau mengasihi, seperti itulah engkau akan dikasihi. Injil nang asli inilah Injil nang bahari, nang bujur-bujur dari Allah, bujur-bujur daripada Nabi Isa, nang Nabi Isa langsung daripada Allah Ta'ala. Ada bunyinya dalam kitab situ, ujar Ka'ab al-Ahbar, ada Allah Ta'ala berfirman, wahai anak Adam, wahai manusia, sebagaimana engkau mengasihi, seperti itulah engkau akan dikasihi. Kama tarham kadzalika turham. Sebagaimana engkau ketujuh mengasihi orang, pasti ujar Tuhan ikam dikasihi juga. Nah, jadi bila kita nih bersifat Rahman, bersifat penyayang, insya Allah banyak aja orang sayang lawan kita juga. Tapi apabila kita kisah jagau terus, kisah nang paharatnya terus, ada nang maharati pada kita atau kita, ada nang maharati pada kita tuh, di atas langit ada langit lagi. Kampara piling apa jangan-jangan ya. Ada kena tahan tam orang naharat pada inya tuh kena. Ada tuh kena tarasai itu kenapa ya? Inya kada penyayang, orang ada sayang juga. Nah, tapi kalau kita itu bersifat Rahman, penyayangan, disayangi juga tuh. Terutama Allah nang menyayangi kita. Allah ini bila inya sayang lawan kita, adalah lawan hambanya nih. Tuhan kada sayang sorangan. Tuhan bahabar lawan seluruh malaikat-malaikat dihabari. Hei buhan malaikat-malaikat nang di langit, aku sayang lawan pulan bin pulan, sayangi inya. Sehingga malaikat-malaikat yang ada di atas langit sayang. Malaikat ini kadanya surangan pulang, bahabar pulang lawan malaikat yang di bumi. Hei buhan malaikat-malaikat di bumi,
Tuh Allah Ta'ala sayang lawan Fulan bin Fulan nang di bumi tuh. Kami juga disuruh Tuhan sayang. Ayo sayanginya juga. Karena malaikat-malaikat ini bersuara lawan seluruh makhluk. Bahabar pulang. Hei bubuhan orang penghuni bumi barataan. Allah sayang lawan Fulan bin Fulan. Sayanginya. Nah, sehingga apa ngarannya? Di mana aja kita singgah, di mana aja kita berdiam, orang ketujuh barataan. Kenapa ya? Itu berarti Tuhan sayang lawan kita. Kenapa maka Tuhan sayang? Karena kita berisi sifat sedikit barang ada berisi sifat sebagaimana sifat Allah, yaitu Rahman tadi itu penyayang. Maka bagaimana engkau berharap agar Allah Ta'ala mengasihi engkau sedangkan engkau tidak mengasihi para hamba Allah Ta'ala? Artinya jangan berharap Tuhan sayang lawan kita, amun kita ini panyarikan terus penyinggungan kada sayang lawan hamba-hamba Allah Ta'ala. Nah, artinya mun hendak kita disayangi Tuhan, hendak hajat kabul, hendak napa nang kita doa nih mustajab. Nah, ada menarik supaya Tuhan sayang tuh sayangi orang-orang yang ada di higa-higa kita. Ya terutama kada usah menyayangi bini seorang aja yang lah. Kada usah menyayangi nang aku aja, berarti sayangi barataan aja. Harus barataan I love you barataan. Nah yang minimal yang di rumah kita, anak kita, sayang lawan orang tadi itu sayangnya cuma kadanya sayang nang membawa kawin terus, membawain nang ulun sayang lan pian bu aja, bujur ulun sayang, ya. Nah, nang laki cemburu langsung laki orang ada, nah lain kayak itu artinya membantu, kemudian pulang napa ngarannya, ya tadi. Artinya ada kita itu kalau ingin minta bantuan, kalau ingin bahajat, kita bantu sebagai tanda kita tuh sayang. Ar-Rahim pulang, Bismillahirrahmanirrahim. Artinya orang yang sangat luas rahmatnya dengan berbagai macam nikmat yang halus, dan orang yang apabila dia dipinta dia akan memberi, dan apabila dia tidak dipinta maka dia akan marah. Nah ini sifat rahim nih pulang. Sifat rahim itu sifat sayang juga, cuma ini termasuk nang halus-halus nikmat nang jaga kita. Misalnya ya Allah minta anu pengaruhnya telah minta minum Tuhan memberi minum, minta apa lagi, minta makan. Itu kan nikmat dunia ini ujar ulama nikmat halus barataan. Nikmat dunia ini kecil benar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kada berharga dunia. Jadi kalau kita minta dunia sebanyak-banyaknya itu tetap halus di hadapan Tuhan. Nang nikmat nang ganal itu tuh nikmat iman, ya Allah Islam. Nih kawa kalanggar, kawa sembahyang, kawa pengajian, ini nikmat nang ganal-ganal. Tapi kalau nikmat dunia, ya Allah minta mobil, sambati 10 buah kada apa-apa aja. Aku Tuhan dikit aja itu tuh, kecil aja itu. Jadi nikmat nang kecil-kecil itu aja kita ya tadi nikmat dunia tuh. Nikmat dunia napa aja nang dipinta kita itu semuanya adalah berkat daripada kasih sayang Tuhan nang bersifat rahim lawan kita. Nah, tapi kalau kita kawa kalanggar nih lah, kawa sembahyang kawa pengajian, ini luar biasa tuh ujar ulama, nikmat azim, nikmat nang besar. Nah, biar sugih, biar banyak bisi harta, ya kan? Tapi kadang kawa sembahyang misalnya, itu nikmatnya halus benar itu. Nah nikmatnya itu sampai di dalam dunia aja, kada sampai ke akhirat. Tapi kalau kita kawa beribadah, subuh kawa sembahyang, zuhur kawa pulang sembahyang, bila malam Selasa kawa umpat duduk di sini misalnya, nah kawa kita mengabulkan hajat orang, macam umpat nang kebaikannya ada hajat terus. Nah itu berarti kita dapat nikmat yang besar sudah. Dan Tuhan ini pulang ujar Senin, orang yang apabila dia dipinta dia akan memberi. Jadi sifat Tuhan tuh bila asal hakun bepada aja, asal hakun mengangkat tangan aja, mesti diberi Tuhan. Ud'uni astajib lakum.
Ud'uni, mintalah olehmu kepadaku ya Tuhan. Astajib lakum, pasti ku kabulakan. Nah cuma ya ulama kadanya langsung dikabulakan tuh ada juga melihati kondisi, lihati sikon masing-masing. Kalau ini kubari permintaannya wah ini bah diberikan kendaraan haja kata dikalanggar, apalagi diberi mobil. Bini seikung haja ngali sembahyang, apalagi dua aja. Biar seikung aja dahulu. Nah ya Allah minta anak ya Allah, nang kada anak aja bilang kada kau sembahyang. Apalagi diberi banyak anak misalnya jika nagen. Padahal kita ya Allah minta anak ya Allah, Allah anak anak ya Allah. Kada diberi, neng ini aja Tuhan mau urusi bini aja bilang bakal lahian berdua terus. Mau urusi anak mungkin nyai ngalih walaupun permintaan kita hendak anak misalnya. Bini aja nih bilang nang Rusia Ukraina kada beempihan perang. Bakal lahir terus. Permintaan kita hendak anaknya. Kaina aja Tuhan. Kaina bila sudah 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun mulai pindah beisi parut. Maka lahian pulang. Kada lawas keguguran pulang. Nah ya Tuhan, belum lagi ikam, belum lagi menggaduh nang ini aja dulu kan beresakan dahulu. Nah modalnya nang kayak itu. Jadi Allah Ta'ala itu di dalam kitab tafsir disebutkan Allah tuh lebih tahu maslahat kita nih. Lebih tahu kayak apa keperluan kita sebenarnya. Nah, walaupun kita minta anak tadi itu belum tentu pas kehendak kita itu. Tapi mbak sudah 2, 3, 4 tahun kada lawas betianan juga damai sudah inya sudah dapat. Imbah dapat seikong bebaya beti harap keluar pulang seikong. Bebaya pila pulang hanya bisa betingkaung seikongnya hanya bisa berjalan. Wah ya namina. Langsung kau membalap. Ya Allah ada ini seikong ada kawan kita ini 4 tahun hanya anak. 5 tahun nah aninya tadi itu 5 tahun 10. Bilang bebaya nang istirahat bini keluar pulang. Nah sampai itu doanya sudah. Nah, kabul benar sudah. Beubat lah ikam lah. Napanya ubat sudah beubat macam tambus jar. Nah, kada kawainya ubatnya ini daripadanya. Mun Allah nak mengabulkan selesai yang sudah. Permintaan kita nang dahulu itu ternyata nih wah ini hanya dikabulkan Tuhan. Tapi ada orang-orang nang memang bila berdoa kada lawas langsung kabul. Ada nang kayak itu orang-orang tuh kuat sudah. Hubungan lawan Tuhan ini kuat sudah. Nah, asal hendak makan nang gangan waloh aja. Assalamualaikum ya. Pian ketujuh makan waloh lah aja. Ayo antar aja. Nah, ayo langsung kabul napa aja. Nah itu orang nah hebat benar itu. Ada kita kawai makan waloh tadi ke pasar dulu. Berusaha dulu. Ada orang-orang nang mereka itu hanya berucap di hati aja mustajab sudah. Itu harap benar itu sudah. Kita belum sampai makam ke situ lagi. Kita ini ada usaha dulu mencium-cium baunya. Kayak malam ini kada tahu baunya nih bau apa nih kada tahu lagi nih. Kada tahu kan kada kau jadi wali lagi kita lagi. Apa nang ada aja bila disuruhnya orang wadi makan pandai kan apa kayak yang minyak ada bang budikan lagi sudah. Nah jadi kalau orang-orang nang sudah sampai wasil lawan kehendaknya sesuai dengan kehendak Allah ininya berucap di hati aja sampai sudah. Nah itu sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apabila dia tidak dipinta maka dia akan marah. Nah Tuhan bila kita nilah bulah gengsi meminta, kada mau berdoa, kada mau sembahyang, kada mau nama angkat tangan, Tuhan sarik. Sugih kah sudah? Kada perlu lagi kah? Ada sahabat Nabi itulah imbah tuntung sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditulak langsung. Ini jen Nabi apa keluar tadi itu? Tahu ada tahu loh. Kina zuhur pula, ya keluar langsung. Jadi jen Nabi kena lah bila inya hendak keluar tangkapinya. Imbah hendak keluar pas sembahyang maghrib kah sembahyang isya kah, tak ditangkap sahabat. Kena dulu. Wah anak kulit berdahulu lu nana haur. Kena dulu lu Nabi yang dipandirakan. Jadi pertanyaan Nabi lawan sahabat tuh pemulaan apa ya? Alaka hajatun ilallah. Ikam kada ada bahisi hajat ka lawan Allah. Kada ada keperluan kah? Kenapa maka ikam sembahyang langsung cur bulik kada sampai berdoa, kada meminta kah? Kada ada hajat ka lawan Allah. Ini Allah lagi
bila imbas sembahyang tuh doa termasuk doa nang paling mustajab. Doa imbas sembahyang tuh termasuk doa nang paling dikabulkan Tuhan. Nanti kan dia minta kah? Disarikin Nabi, ya walaupun alasan sidin itu cocok aja. Ulun Rasulullah jadi ulun nih bulik song-song tahulah. Tuh bini ulun di rumah kada baju. Baju ulun sembahyang nih ya baju bini ulun. Kada bisi baju. Jadi ulun berdahulu sudah. Oh ya kajian Nabi sudah. Nah lo kada lawas ya datang tuh sidin pulang. Tahandak lah pian ya Rasul supaya ulun umpat bawirid lah. Supaya ulun berdoa lawan pian lah. Nah apa aja Nabi? Doakan ulun supaya sugih. Doakan supaya ulun nah bini ulun bisi baju juga. Ayo aja Nabi marah kada apa-apa ikam. Ayo bulik berdahulu. Asal ikam sabar, asal ikam syukur aja. Yang penting sembahyang berjamaah. Nah bini ikam gina di rumah sembahyang pulang 2-3 kali ya nang didoakan Nabi itu. Nah, tapi Nabi tahu apabila kau doakan orang nang ini kada kawal lagi sembahyang ya nang kisah saklabeh tuh. Arah udah sakada turun jual lagi. Tuhok nang geduh ayam aja, menggeduh kambing, menggeduh macam-macam. Kada awal lagi sembahyang, Jumat kada turun lagi sudah. Nang Jumat seminggu sekali nih kada kau turun lagi. Nah ya lo aja Nabi makanya dahulu aku kada mendoakan. Inya datang terus ngaran Nabi dipintane ayo padahal Nabi tahu ini kada bagus didoakan. Nah itu apa ngarannya? Artinya apa ya? Artinya Allah Ta'ala ini bila kada dipintai Tuhan marah. Beda lawan kita ada gini. Sebagaimana dikatakan la tas'alanna bani adama hajatan wasalil ladzi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa banu adam hina yus'alu yaghdabu. Jangan engkau memohon hajatmu kepada anak-anak Adam dan mintalah kepada orang yang pintu-pintunya tidak pernah tertutup. Allah akan marah jika engkau meninggalkan meminta kepadanya, sedangkan Bani Adam akan marah ketika dia dipinta. Nah ini jadi ujar ulama nih lah, janganlah kita tuh meminta lawan anak Adam akan hajat kita nih. Kenapa? Karena anak Adam ini bila dipintai sarik. Itulah. Assalamualaikum ya. Nah ya, berhutang pulang sakoja. Berhutang tuh sarik tuh apalagi minta wara mungkinnya lagi. Nah, mintalah ujar sidin kepada orang nang kada pernah pintunya tuh tak tutup. Siapa ya? Allah. Nah, kayak Pak Guru jam minta lawan Allah Ta'ala nih. Ujar guru kami dulu bila kita nama minta lawan Tuhan tuh ya kita nih bila kita nih pala melaksanakan apa yang disuruh Allah, bujur-bujur kita nang diwajibakannya nih dilaksanakan sesuai syarat dan rukunnya, itu kita samai meminta sudah. Insya Allah keperluan kita Tuhan penuhi badataan zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Laksanakan je bujur-bujur, Tuhan akan memenuhi keperluan kita. Biar kita kada angkat tangan kan, Tuhan akan memberi. Apalagi tambah lagi ya Allah, makinnya lagi sudah. Hanya kadang-kadang pula kita ini jadi pindah kada pangabulan nih kita juga pang. Seorang juga kada bisa sembahyang. Kada tapi sembahyang sama lawan bini kayak itu juga saparanakan. Kada bisa lola ngaran langgar di kompleks seorang kada tahu apa ngarannya. Perbetakon ja langgar Baitur Rahman di mana ya leja. Nah, hamli mun babu rahmah aja udah dengaran di bawah tuh aja. Baitur Rahman kada tahu lo pada di rumah seorang. Membaca ija kada sampat. Apa munah kada tahu di urang. Diberi Tuhan masalah tapi kuncinya kada diberi. Ya nang sebulan 2 bulan bakokos rambut. Bulu nang apa ngarannya ini jaka boroko tuh bilang nang hangit tangan memingkuti kadang lagi malapas sudah laptop tangan. Nah Tuhan mah para habis buyak seorang aja napakan kayak ini aja. Ada mau takurih enggak ada muhani bilang kayak nang kayak gunung di kepala. Perasaan kayak gunung artinya masalah nih ada aja. Sebenarnya Tuhan juga namulah masalah tuh supaya datang, supaya bepadah. Supaya aja Tuhan lapor lawan aku aku anda ke ika masalah supaya ika melapor
Sekalinya curhatnya lawan nang mantan. Curhatnya lawan nang orang nang kada makawa menolongi juga. Kada kawa sekalinya timbul kalanggar bakupiah. Yalah besalawar, baju lapis sapulang. Jangan tersinggung lang itu. Memulai bah mendengar kisah nang kaine. Bujur jual aja ayo aku esok hendak kalanggar aja. Jangan dicangangi bila orang hanya datang. Ini dicangangi nah, hanya datang untungin itu aja. Ada sesuatu timbul-timbul, hanya tuh jadi timbul aja. Akhirnya kan jada orang ya jangan. Orang ada aja sadar-sadarnya tuh kadang-kadang belum lagi. Cuma ya tak lambat tak sudah. Hanya aja tahu ilmunya pada Tuhan itu menyelesaikan masalah. Amun orang nang maasi lawan Allah Ta'ala, diberi Tuhan juga ujian, diberi Tuhan juga musibah, diberi juga nang macam-macam nih. Cuma nih kuncinya aja. Nah, kan sawat nang 2-3 hari tertawa aja orangnya. Kenapa ya? Nih mau datang meminta lawan Allah. Dan Allah ini bila kada dipintai, bila kada datang-datang Tuhan sarik. Nah kayak itu tuh bedanya, beda lawan manusia. Kalau manusia bila rancak didatangi, rancak dipintai, dikunci iurangan. Nah, ciri iurang sudah nyatakanlah tuh Sidin, kemudian anaknya tuh sama tuh ketujuh butang tuh ya. Apa mau nang kada abahnya anaknya datang atau nininya atau kena cucunya disuruh sama minta juga. Nah kita kadang-kadang yang itulah sifat manusia sudah. Manusia yang ini bila dipintai kada ketujuh. Nah minta lawan Allah. Artinya ayo ja umpatiha suruhan Tuhan tuh selesai aja masalah tuh. Kemudian diriwayatkan dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa beliau bersabda, pada malam aku diisrakan ke langit, diperlihatkan kepadaku seluruh surga. Jadi Nabi inilah pula Nabi Muhammad haja nang suah masuk surga sudah waktu hidup. Nang lain kada suah lagi. Ada Nabi nang suah masuk surga, kada lagi keluar. Nabi Idris. Ada beberapa orang nabi nang lain. Kalau Nabi Muhammad tahu isi surga ini nyaman. Tapi sidin kada nyaman surangan, bakisah. Ada Nabi bahari masuk ampih lagi sudah. Nah itu jurang kasih sayang Nabi Muhammad lawan umatnya nang ini kada kawal lawan dibanding lawan nabi-nabi nang lain. Nabi kita pang sudah nang paling peduli lawan kita. Tahu balasannya ini. Dalam surga harus dikisahkan. Ini surga yang paling nyaman sudah dan finish kita baratan surga. Nabi sudah suah masuk di waktu Isra dan Mi'raj. Nah, lalu aku melihat di dalamnya ada 4 sungai ya Nabi. 1 sungai daripada air, ada banyu. 1 sungai daripada air susu. Hendak mandi belumba di susu kaina. Menwah ini kada belum menukar nang susu cap enak ya lah kadang dimandi. Nah kaina ada di surga kita hendak nang ketujuh menyusu nih lah. Ketujuh mandi susu, minum susu segala menyusu macam-macam. Ayo ja mudahan mau surga barataan ya lah, mudahan mau surgahan. Jadi guru kami itulah susu nang ini termasuk supaya kita tuh ingat surga, masya Allah nikmatnya minum susu tuh ya Allah. Nah kaina mudah-mudahan hendak salajur minum susu segala mandi kaina. Nah cuma banyak ya Mbak Amal, cuma dirasakan sedikit dahulu susu dalam dunia nih lah. Jangan mahayal dulu, jangan mahayal kemana-mana, pokoknya susu kayak itu aja sudah. Nah hendak apa ngarannya tuh, hendak menyusu macam-macam, hendak minum macam-macam tuh, hendak puas bujur-bujur tuh. Ayo banyak ba amal dahulu, mudahan di dalam surga gitu itu aja sudah. Karena Tuhan menyiapkan dalam surga itu ada sungai susu kayak itu aja sudah, sungai. Kemudian 1 sungai daripada khamar. Ini tahun baru teler. Ya Allah, hanya 2 botol teler sudah minum khamar. Haram hukumnya kan maka haram dalam dunia nih ya, karena mama bukakan. Nah, kaina ada di dalam surga ada khamar tapi kada mabuk lagi sudah. Ada juga ulama mabuk, cuma mabuknya nang ini lain mabuk nang kita dalamnya layau itu ada lagi sudah. Minum nang kayak apa aja banyaknya sehat aja masih. Mun ini pian satigok itu jar pagetan urat sudah. Mun sawat nang rutinan tiap malam minggu misalnya minuman terus ya bungol tuh orangnya.
Kada tahu wae bini kada sadikinya anaknya kah lambat memahirani lambatnya aja boleh buka lawang itu pangpagatan urat kesempurnaan pikirannya sudah. Nah kaina ieu jamu hendak mabuk kaina di akhirat. Nah adat Tuhan menyiapkan sungai khamar. Jadi nama-nama kita nang kada sawat minum khamar dalam dunia. Inilah kaina di akhirat disiapkan Tuhan. Dan satu sungai daripada madu. Nah, madu bujo lain madu nang bini dibawa ke rumah aja mau hendak tandanya madu asli bawa ke rumah. Bila piring pacah ya tuh aja. Itu tuh madu nang urang manusianya, ini minuman. Nah, madu. Jadi 4 sungai ini dilihat oleh Nabi SAW di dalam surga. Kemudian maka aku pun berkata, wallahu alam bissawab. Sambungannya minggu kena pulangnya lah, ya. Udah sedikit-sedikit aja supaya nang penasaran apa sambungannya susunya nih mana nih jar. Nah, iya ada aja kisahnya pulang. Minggu kena pulang insyaallah. Kita bersambung aja ya Allah, mungkin kita jakanya sekali sambak saja bisakan aja kisahnya. Supaya anu pangarannya sudah kalau dingin nasinya di dapur tenang. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakat dan ilmu kita diberkahi oleh Allah Ta'ala. Hajat-hajat kita barataan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wabil khusus, nah saudara kita Pak Herani kita minta doa elon pian kena di sana ya lah. Doakanlah jemaah melanggar Baitur Rahman. Mudah-mudahan umrah barataan ya lah. Mudah-mudahan umrah barataan. Sakeluargaan supaya ngarannya kita nih ya tadi jangan dimatikan Allah kecuali berjumpa dulu lawan ya minimal lawan melihat kubahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak kita jadi yang saleh-salehah, rezeki dimudahkan Allah taala, komplit kita berikan keamanan, ketenteraman, keselamatan oleh Allah taala, husnul khatimah barataan, selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Amin amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina min ibadikas shalihin. Nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum